দিদি, কি হয়েছে? Bwsajwkno rape khaio. Nijini bupha tei bwsajwkno rape khaimani. Wngkha o buphani mung wngkha Bijoy Singh Jamatia, bo bwsajwkno rape khaikha, bini bwsani umor wngkha 12-13 rok wngnai, hwnkhe bo bo jagao twlangwi rape khaikha. Ration o thanglaima phungo lama odek modego bolong tongo, aro rape khaiwi bo nogo twi phaikha bwsajwkno thwi chacha rwrwng khwlaiwi. Lamsogo no jotono no haini hain kwtal video o, hinkhe norok thumbnail tei title nugwi saiman thangna ang tamno twiwi video khlainani naikha. Tei ang mo video nukbaiwi mo video ma swlamsinai hinwi ang khao chongkha tei o kok mane ang sakhe bo lachima sisa hingo, haiphano ma sanai je wngwi tongmani, je nugwi tongmani hai diba. Hwnkhe tini chini nogo kisa samung choli tongo, haini bagwi background o kesa kesa wngnai, kisa ignore khaibaidi. Hwnkhe o swkang se Hema Molsom no bini mama tei bwta rape khaiwi buthai paimani o kokno khwnai paidrop suku. Tabuk haini hai kaisa phwswk phaiyoka. Bupha, nijini bupha tei bwsajwkno rape khaimani. Wngkha o buphani mung wngkha Bijoy Singh Jamatia, bo bwsajwkno rape khaikha, bini bwsani umor wngkha 12-13 rok wngnai, hwnkhe bo bo jagao twlangwi rape khaikha. Ration o thanglaima phungo lama odek modego bolong tongo, aro rape khaiwi bo nogo twi phaikha bwsajwkno thwi chacha rwrwng khwlaiwi. Hwnkhe bini o cheraini buma nukha hwnkhe onekno uanajakha, tamni bagwi thwi chacha rwrwng wngkha hinwi, hwnkhe doctor rogo twlangkha tei thana rogo twlang laikha borok. Hwnkhe mo kunu buphani jat da wngkha, nijini bwsajwkno rape khaimani omo kunu bupha wngkha. Bo se o duniya o, o bwsajwkno jonomo riwi twi phaio. Bo wngtwi khe rape khainani bagwi da o bwsajwkno achai ri o duniya o tubu. Bupha bai rape khaijakna bagwi. Onekno nai naikha hwnkhe uanama singsa. Samaya khwnamaya kokrokno ma sasinai, saibo lachima sisa yokya. Hwnkhe tabuk se bo nijini bwsajwkno se rape khai tongo. Tei buphuru sabni kwpalo kwlai thano saimaya bwle. Hwnkhe amtwi hai borok rokno, amtwi hai asuda bador masni swi rokno majra kotor rina nango. O Hema Molsom no rape khainai bini buma mama no bo amtwi no majra kotor rina nango tabuk Bijoy Singh Jamatia no bo. Majra kotor rina nango, borokno ta phiyok di, borok phiyok chakha hwnkhe taibo barinai. Borok tai lachina bo siya, kirina bo siya, waisa tomung sitra wngkha, o borok thwiyachak no amtwi wngwi thanai. Hwnkhe takhuk tai bukhuk song norok tamo sana muchung kisa comment khlai sidi. Hwnkhe tei kaisa kok chini Tiprasa rok je chini bukung bara rok tamo wngbaikha tei buphuru kha sibai sinani. Nijini bwsano se amtwi khaio, romphereo, sopreo, omo kunu wngkha. Aswk khe khwnamaya kok, lachima sisa kok, omoni sai tai tamo kok kotor tongsi. Niji jormo rimani bupha, o bupha hinjaknai se amtwi wng tongo. Nijini bupha no se bisas khaina kwrwi kha hwnkhe chwng hai bwrwi rok tei samno bisas khaina tongsi. Nijini ma phano simi, nijini ma pharok, je bwrwi rokni ma pharok, je ansai sak chalai, ansai cherai, tei ansai okra chakrani ma pharokno ang koina muchungo. Jani jani cheraino kisa safety khai toni baidi, naikolwi tondi. Kebno bisas khaina kwrwi kha tabuk, joto borok ta amtwi wngya. Haiphano baksa borok to wngo, samni bwkhao tamo chong tong chwngbo siya. Hai diba? Hwnkhe je amtwi bihiya, je lupcha, je bador masni swirokni nojoro kwlaiya twi khlaiwi nijini sajwkno kaham kwrwng khe toni baidi. Hwnkhe o Bijoy Singh Jamatia no to bupha hinani se bono twsta uansuk di. Ha? Twsta uansuk sidi bono bupha hinani aswk kai musuk. Musuk no hinai. Musuk chepan se hamya borok no. U kheto o khajak rok chepan se hamya. Musuk rok sampan se tesa hamsi bono. Nijini bwsano se amtwi khaimano mukolo kahai da. Wasu wana su. O duniya rogo tai tam tam nungna tongkhu. Tabuk se amtwi wng tongo. Ulo tamo jani bo wngno. Nijini bupha bo se sal tal phunukdi twi phainai toriwi akowi. Aswk khe bihiya lupcha. Bahai kicha phano bini sago khairokma kwrwi khena. Aswk da khairokma kwrwi. Bwkha kwthang Bijoy Singh Jamatia. Nijini bwsa cherai siku, boyos si kaya khu, ri rok si suya khuna. Bahai khe bini sago omo bihiya lupcha tongmung phaikha na. Aswk da bihiya wngna hani bwgwi de bwsano joromo riwi, tori lok riwi twi phai. Aswk khe kharmai sisa khe khaina bagwi buile nijini bupha buma le nijini bupha le amtwi khe se phwrwngo. Tomung hamya ta tongdi, tomung sitra ta tongdi hinwi. Oro le nijini bupha se tomung sitra, tomung hamya, lupcha bihiya, bador masni swi. Swi kobor hai wngwi tongo. Tei borokno tamo sana muchung, takhuk tei bukhuk song norok sadi. Ang khai bono sana muchungo, phasi, phasi rina wngthung majra kotor, phasi riya khe riya bono thwiya sakni bagwi jail o tonina nangjago. Hwnkhe norok to tamo sana muchung siya, hai phano ani khuk twi hwnkhe bono phasi ya khai bono thwiya sakni bagwi jail o tonna nango. Hwnkhe tai masa Hema, Hema Molsom no rape khainai no bo, bini mama tei bini dara no bo phasi riya hwnkhe thwiya sakni bagwi jail o tonina wngthung. Tei kaisa video phaikha o bini mama, o Hema Molsom no rape khainai ni bini mama ni. Ba, bwtwi bwtwi khe rape khai, o video se bo mwkhang bihiya kaiyo, bini mwkhang sitra bai bwtwi khe bo sarwi kana, mwtwi mwtwi khe khaio, mwtwi khe phunuk kana. Bini sago kisa phano uansukma kwrwi da. Lachiya khe lachiya, aswk bwda mwkhang kwrak tongna o ha saka o. Aswk se lachima kwrwini bagwi no borok tak phano amtwi khe kwthang tong tongo. Lachimani tongkha hwnkhe borok sajing sakno kotor soroi thwi thangkha mo. Lachiya mo hai borok jiboni lachiya. Waisa tomung sitra kam khaikha hwnkhe bo thwiya sakno o tomung sitra no kam khainai jesa borok phano. Bo tai lachina bo siya, kirina bo siya. Waisa tomung sitra tongkha, bong loi no wngkha amtwi. Hwnkhe borokno phasi riya khe riya, to phano phasi rina nangjago ang khai. Phasi riya hwnkhe thwiya sakni bagwi jail o tonina wngthung, amno ani koimung. Borokno phiyok ang khe phiya ba. Tak bwsajwkno khai tongkha, bwsajwkno rape khaikha. Nijini bwsano se rape khaimano hwnkhe buino khaina tamo tong? Nijini jati gustino khaina tamo tong? Parani borokno tamo khaina tong? Parani borok rok kunu nijini thwino se, niji jormo rimano se rape khairwgo, buino khainani tamo tong? Dam bo riya amtwi hai borok rok. Swi, musuk, amtwi hai borokno sana muchungo ang. Hwnkhe o Hema Molsom no rape khainai bo amtwino pura tomung sitra. Naidi do, o swkang khwnao kha. Tini khwnao kha. Khwna soni bwtwi wng thano. Ulo tamo wngno? Omo kebo siya buphuru tamo wngwi thano. Hwnkhe ang je bwrwi bwsarokno sana muchungo, kisa safety khe tongdi, ani sai kusu tei ani sak chalai tei ani sai okra chakra rokno sao. Hwnkhe je o sajwkni mapha rokno bo koina muchungo, nijini sajwkno naikolwi tongdi, tei bumtwi khe tong, bumtwi khe sok, amo jotono naikoldi, amno ang koina muchungo. Hwnkhe ang mo joto chwlano saya do, baksa tongo, chajakya phano wng manano. Baksa bihiya lupcha tongo, sabni bwkhao uansuk tong, ang bo siya, nwng bo siya. Buini sago tamo uansuk tong, buini bwkhao tamo uansuk tong, tak nwng bai kaham khe tong tongo. Bongno bihiya lupcha buphuru wngwi thano kunu saimaya. Nijini sajwk, nijini toli rogwi twi phaimani, nijini bwsajwkno se amtwi khe romphrewi thwi chacha rwnung khe khaimani hwnkhe tai tam sana tongsi, o duniya rogo tai tam nungna tongsi. Bijoy Singh Jamatia no phasi rina nango, tei o wngkha Hema Molsom ni o bini mama no bo phasi rina nango, phasi riya khe majra kotor rina nango. Hwnkhe ani tai kunu kok sajaknai kwrwi kha, omo simi no last, hwnkhe ani tini video oro no end khaisinai, next video malai phinai, hwnkhe je share khaimansa share khaina wngdi, hwnkhe je bwrwi rok safety tongdi tei jan jan sajwkno mapha hinjaknai rok kisa safety khe toni baidi, hwnkhe video bwswkno mwthak sinai. Hambai, payasa jora twi nai tongma bagwi jotono no.